Ayo, coba ceritakan apa olehnya ya. Apa mereknya tuh? Piatos. Piatos. Aduh, piatos. Piatos tuh ciki ya, mana? Ji mula sejenis cara citato gitu, Pak. Oh, Rasa piksirnya tuh mula utang tuh. ini dia besik kan dah. Dia besek ya. Ah, gengam nasing. Yang dia besek begitu. Pesu aja bapak nih kilo Maret. Oh. Ya misan-misannya be. Serbuna bapak nih. Halo ya bapak nih tuh. Apa Oh. belinya ya? Citato beli bapak nih. Nah, itu sama piatosnya itu yang melukai korong dempul karena keras pitsinnya. Yang Si, putarnya. si tato nenek nengen wang nambah bin, makanya jangan bengkung-bengkung beli keto. Ya, karena di rumah ini tidak dididik untuk makan yang begitu. Ya, tapi nanti kamu udah gede, kamu nggak akan pernah sakit. Lihat tuh cara Ming, Bu Esa, Om Wira, sing kan gelam. Larang. Tularan flu itu cukup tularan. Cara gelam-gelam kene batuk ini sing sangat. Yang flu itu kan timpal kan ularan ruang berase kesolan dah. Betul. Ya boleh Ya. ya. Ya Kak dah nak. Sirang munyi ya. Ya kak, nih.